Kechengsi neliphan sitame kardom lo. Pen neli sitame dak kopipi ahormu ma lahai adi pachini ponpo lasi. Kechengsi pure neli labang pulote kopine. Kardom de ho, kehai atum kadokave ta. Nanglitum konat pen ne ho, ne than pachini ta. Hongkram pen ne. Hongkram pen lo di. Kopine, horhak pine do ma nanglitum? Khanajan pen di. Satgaon Khanajan pen. Acha, acha. Don atum non pulote di labang okeng lo yo. Pu isi, lapen pu isi, lapen angbong yo. Vo. Okay, kardom, kardom, wai phansa pini kaprek video along sitame nangtum aphan nangvanpilo, lasi don atum non abang pulote di, dak ipunu hem pini abang Barithe karkli mate Chojun karkli, lasi non pini dak neli sitame nangdunlo, lapen ke ipunu atum hem lo labang ke, lasi non abang pulote di, non angdeng ma pulote di, neli abang ke bang sitame bang ke, lasi non abang pulote kebo kebak apor lo, lasi non abang sitame kebo along sitame nangponpin nang de, paderde pin pen lasi video sitame nang langdun bomnon, kecheng pen kejut an hedi, pini dak ipunu hem mate Terang hem Chojun lo hedi, dak sitame mohor abang nangpaklang lasi nang langdun bomnon, nangchinidun lapo lapen ke kopipi angdeng koson son si klem dam hedi, lapen ko-an monit tong nana pen tong horhak hang ne mo kejut an video abang nang langdun bomnon, chini pon lapo lasi non abang nangpon thu nang kebo along. Okay, don atum non pulote di, pu pulote kurusar, dak kurusar atum pharla lo, lasi non kurusar atum pulote di, pu yo, pu sitame lo, lasi non pu langpon thu nang kebo pon lo kali. Apa sa ini lapu ko lapen ke? Sining so nam la along ke dak abang ke amen dui ke dak di la, so aphan abang ke Phong. Oh, Phong di. La along. Non nang kebo kebak ponlo ke. Pen ke an sitame yo, an di pon lo lasi dak isi isi petang la, tang ke tan la, arut sitame kebo pon, chek pon ko, sini abang ke pon. Don atum non pulote di labang okeng lo yo. Pu isi, lapen pu isi, lapen angbong yo. Vo. Labang ke phili ma, ante ingjir alo ma. Phili lo di, labang ingjir lo yo, yo lo. Yo, thepikpik an lo de, ekdom eklun lo dak si. Lapen ke labang lo ne kurusar atum lo di, dak no system. Lo. Okay, don atum non pulote di, CRP dak ta non ma kebo angdeng lo si. Anuttin kurusar atum do-an sitame di, longtin do-an lo sitame kebo ponlo, an ok sitame pi ponlo, nam do-an lo, si dak pon ik thanan do. Dak abang pilo kesa? Ok kereng. Non non dak abang pi ponpo. Ma pelui ma. Ok kereng. Pi ok ok dak nang nang ke? Jon throk. Jon throk di. Acha. Te lahai abang kopi aphan ya, pesam ini bor khai. Mandak sek khai ti jala di. Kereng. Pongrong yo don atum di, pongrong dan do-an lo. Dan pu abang sitame non hedi, bo pon lo kurusar atum. Angkang chudeng adim pulote lapu lo yo. Monit non ko abang hedi, kom hoi lang, angkang alam si pen pulote di, monit sitame dopo lapen ke. Apor sitame dolang non si, jadi kebo pon lang, angkang ke monit non sitame lang bom ma. Pen pu abang habe country pharla lo, labang si, non apa kang pede non sitame lang bom ma. Pen pu abang yo. Habe atum side lo pu abang atum ke yo. Ake hai atum side lo. Yo, habe atum di. Hai atum. Kardom lo ke hai atum. Sapso de mo. Pini dak Terang hem Chojun along hedi. Pini dak neli sitame chedun nangdunlo lapen ke pini atum hem lo lapen ke non dak sitame di kopi angdeng lo pulote di ketun ne, ke ho mane, angdeng abang ruchadang masi non abang tun pon bom lo. Si pu abang pulote dak rong. Dak rong hedi, farmer atum lo keklem atum side lo hedi. Dak sitame busy lo, amethang amethang akam hedi, atum sitame keklem bom lo. Lapen ke don atum di non abang nangpaklang ponpo ke neli country pharla sitame nangpaklang ponpo de lapen konat pen si chetong sitame di dak arju pon lapen pachini pon nang de. Pen pu yo. Kechengsi kardom de ha, ke hai atum kadokave ta. Nanglitum konat pen ne ho, ne than pachini ta. Hongkram pen. Hongkram pen lo di. Kopine, horhak pine do ma nanglitum? Ingjir alo di. Acha, acha. Non thang ok si kesang lo di. Kalang, kalang. Kalang yo. Pen lapu sitame yo pachini la, konat pen ne ho. Bihu kong konat pen ne? Bihu pi pen di. Acha, acha. Amatsi yo, non abang ke apor abang dolang di. Non ko abang ini jongjong lo yo kesang. Festival lo di. Acha, acha, acha. Pen pu do yo, iklo de. Lata ketong dun lo. Pen pu abang ke iklo pen pine horhak pini kevang dak. Phili. Phili pen di, Phili ahor haklo alanglitum abang vang jo. Pelopik Khanajan pen di. Satgaon Khanajan pen. Lalo. Si non ko abang ini bik bik jo. Ketang ason lo. Puang ke. Alsoni ho di. Konat pen ne? Hongkram pen ma di. Choro lo alanglitum sitame non nangdunlo di. Lapen alomso pen aphi te aro langpon thu nang. Non ko abang la-an le jo di. Pen ke dak abang, non ko abang di kesang saja nang lapen ke non pulote di, pu kuntri phalan sitame lamang de, Salsomar kuntri phalan sitame do lapen nanglang, nanglang pon kori. Chengsi jo de, pen ho, alo lipon thu nang pare nang, nanglang pon kori. Pen jo, kechengsi pulo de, pulo jo. Kechengsi nini aphan sitame kardom lo. Pen nini sitame dak kopipi ahormu ma lahai adi, pachini ponpo lasi. Kechengsi pure, ni labang pure kopi ne? Horhi lo di. Acha, pen lapu non di boy. Siro lo. Siro pulo di. Acha, pen. Lahai abang labang de ma. Si lo. Si lo di, pen lapu non te. Siro pu di, lasi lalo. Dak, siro. Ili Karbi akhei atum pule di lason aron atang dokok di. Lahai kenangsot lo ke. Ake along tin chijun sitame dolo lason ke di. Lalo. Siro lo pu nini aphan sitame pachini po. Pen pu abang pulote kopipi ne lahai hor kangton. Hor kangton. Konat na mane, kata tirikam hem ahor lo ma, mate la. Kenang udah tirikam. Oh, na kangplen adim di, kalang lo. Lalo, lalo. Oh, acha, acha. Chidun lok lok pejoidun aphan lo he di, kalang lo. Paduk pikpik lo, arni khoros sitame hondun klung lo di. Nelitum sitame lapen ke do. Dak nangchetongdun pini chijun along, nana pen ne kevang di, lasi dak dolo. Lasi arju pon thana sap sap lang pon lapu ini ni, konat pen ne ho, chetong dak. Dak rong isi Hongkram lo di. Oh, rong isi lo dak di. Pu ke pesar di, lake. Dongka pensi vang lake di. Pen pu arju pon thunang di. Nana rong sor pen di pachini te. Rong phelang sor hello hoi bo. Tibok, Tibok parai di. Acha, acha. Chetongdun lo melo. So, pen pu sitame lang pon thunang ho. Pu nangpangno atum si klang chori anta. Jo. Nangpangno atum si klang chori de. Arni khoro ma di. Nang ivang sipsap lo. Jo, pu sitame de. Nang ilang atum si klang chot pon ta. Jo. Pu-an ta lo jo, korjang atum pu ke jo de. Mobile lang lok lok lo. Jo, pu-an ta dolang. Jo. Klang po jo. Lake, tipi ta klang lo jo. Jo, pun tipi ta dolo jo. Lang do di lake jo, netum jo di. Jo. Son sar, son sar hon, puni koson amen ta? Sar son pu. Okay. Tongdun lo ta di, dolo jo. Dak along netum side lo. Oh, hapu pen vangpo. Pen jo pu sitame dolang. Hapu kachetang ke atum mane pu hong si dolo jo de, lasi lang pon pu na. Jo. Okay, ni sapi lo jo de, ta dolo jo, pu ni vai lo. Pen pu jo. Ebong pu ta nang lang tha ho. Lake pu pesar jo de. Pesar lo ni. Thai pamening mane klang plot lo. Ha, ha. Klang ni, klang ni, klang ni. Pu tipi pen. Pu ta klang lo jo. Pu ini lo de. Klang lo, klang lo, klang lo. Lapen ke di, non pu kiru kethak mane kechini dang, sitame dampo. Pen pu kechengsi pu ipun handa jo, kardom lo. Cha, cha, pini dak chojun ahem hedi, dak ipunu lasi. Asapso pini chojun aputhak pini than pachini pani thihek pen. Asapso hai, son son ni si alam. Chojun long pini dak, anu, ane di, chojun lo dak di. Lasi pini chojun along dak kiru kethak mesen jan hai. Son son ni. Mama kebotang lo. Kebotang lo. Oh, pipi angdeng. Kalang, pen chojun dak pini chenglo lapen ke horhak tame heloving heloving pen vang do. Di? Patgang along pen di, kalang. Acha, acha, lapen. Lalo, alang tame busy lang ni, kini tame di. Lapen mo arju pon thunang, lapen non dak ketun nang, arum tame lang pon nang di ho. Han tame ketun pon bomlo, lapen jo. Anuttin tame jo, ketun pon cheng bomlo. Di, don atum di, non atum de ni tame jo, kurusar along. Ane di, kurusar along cherap dun mane lalo, itum hem, ate itum kurusar, kunu itum tame di, kurusar along lasi. Dak tame kam cherap dunlo, pen lang nang sok non nang, dak si lang pon pen adin lo jo. Kuak ke hai itum lang, dak gari pen si lang van bomlo jo. Lasi. Tang pen pon bomlo di. Acha. Si lang tame non sok pon tu dak jo. Dak, pen dak tu. Ini ke hai la, na pen lang hai mane? PHC pen di. Acha. Kangthir lo ke, ekdom PHC pen si non si vanlo, kangsam chet chet lo jo. Amat dak bang itu adung kebok kera lang aja mati di. Amat si dak gari pen sitame van nangkoklo. PHC pen sitame di. Oke, choro lo kai de. Di halai. Kalau lang sitame pon jo de. Ni sitame lang me kangthum lo. Okay, don atum non pulote di kurusar atum sitame sai an kecho pu puja lo, lasi anuttin kurusar atum dak adung masi ketuni dang do titi ro sai an mane di pula hi balang mane di kebo ahin ahan di lason si an chopon po lasi non bang mate ni sitame chodun chom lang puja lasi amor bang nangpaklang mate lasi sai an cholong sitame nangpaklang mate kalang no. Okay, jo, anuttin sitame sai an cho-i aphan sitame chesik lo, pen alo thik sitame chesik pon bomlo lasi jo, lang pon nang jo, alo ke thik pon lok lo. Sai an chodun po lapen sai an kosonlo kopilo pulote di lahelo jo. Sai an pulote dak bang di kihi balang, kihi o alang di lapen ke an sang sitame jokon po jo. Pare men-et pen pulote lasonlo theklong po jo. Ong ong mapi mak mari. Jo. Okay, chomepiklo ekdom first time kechocheng, Arnam akam along pen kechocheng an la lamang jo. Si lahai kurusar atum si ketuni dang atum lo, lasi kurusar atum along si lahai bang kecholong ponpo. Si kechoji aphan atum chesik lo anuttin ta. Don atum non pulote labang ke kecho angdeng lo, labang ke ton bo-et pen aphi lapen ke non bang pulote kecho angdeng lo, lasi non ke sapso kecho angdeng bang nangtum sitame mohor paklang lo. Monit pulote di dopik an chetongdun pik an. Avi sitame do, lasi non bang kecho angdeng lo labang. Oh, labang kecho sitame kabilo. Ken nang nang le. Hello guys. Ya. Hor er lagi. Aro puthot jo, pangcheng thulo. Amat the channel bang ta subscribe pon ik tha rat atum. Lalo. Larson Timung. Kalang, kalang, kalang. Subscribe iknon dei ha. YouTuber bang neli log system lo. Lalo. Subscribe iknon, nanglitum sitame di, alangli channel koson pu ha? Tarson Timung. Tarson Timung di, okay. Subscribe tha dei don atum. Non hela, akimi la, lasi cherapdun tha di. La, la, la. Choklo. An cho apor mati di, kalang, kalang. La, la. An cholo. Non ta re long khel lo. Ta, ta. Pen jo. Ong pen pete jo lahelo. Non bang horhak ok. Mane kethap pon lasi non bang kami horhak ok lo labang jo di. Lasi alomso pen phi non ke dak horhak sitame pathap ponpo. Lapen ke avideo sitame thekpon long pen atum hedi. Jo. Non van lo ok mon dak si pangcheng lo lapen ke. Horhak sitame pathap ponpo, nang mamre ekdom arong dopik lapen tong nang pen tong horhak mane di. Non dak inut inut pen pathap ponpo nang inut. Jo ok sitame dak si vanlaplo lapen ke horhak sitame inut inut sitame dak hang pen hedi dak si vanpo. Alai kaphai penang an do, lasi an che direct pen non bang di, jutsi angdeng lo, horhak kethap. Horhak kethap bang, so amor bang nangpaklang ko de. Lapen kechengsi, kechengsi. Kechengsi horhak. Oh, sar horhak. Dei. Sar horhak jo. Sar horhak. Pura sang ma rong sar. Okay. Jo lalo jo, kechengsi. Okay jo, thapdun lo. Ako nen, non bang puthot vangthupo, puthot vangthupo di, labang ke kopi horhak bang lo? Nihu horhak di. Okay, labang ke nihu horhak lo jo. Okay jo, thap ponlo dei. Ako non puthot vangthupo. Arloso nihu to dei, lake jo. Okay. Don atum labang pulote dei, ingjir arlo horhak dei. Okay jo, hak pusitame chek lo. Okay, ngo lake ponpo. Ponlo. Non bang vangthupo labang phili horhak jo. Pu ibong so bisi pon. Jo, mai. Hidup si horhak. Horhak ke hidup lo. Horhak ke tamang lo. Laso chojun long mang, mohor bang di dan si kangton lo. Kaprek video lang pon nang dei. Orang pu lang tu anu lo.